Bismillahir Rahmanir Rahim. Fecturi hotá fúnoiya bái bondú ól ar maa bóinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó onorar xidmotor mazé fecturi hotar part nombor 8 loiyóre házir óiyi añí Rocid Ahmadi. Kitafor nam hoó gilde Arkan wa Borma aur Rohingya Musalmanon ki Sarguzisht. Aijja hotá solibó de Arkanor mazé Suja Fañsá uggúa accíl hoddé íba, honnúa hoóñtte accíl de. Ze Suja Fañsár nam loiyóre Mongdur dake Suja Fara hoiyóre nam boiccé. Ziyánore Musolman nam buzí zaibolla Borma hókumote Sueza hoiyóre nam diyé. Ei Suja Fañsár hotá solibó aijja. Hindustanor mazé uggúa bicí boro fañsá guzoijjíl, zibár nam óilde Cáhjahan Fañsá. Cáhjahan Fañsár ahéri umoror mazé zettót zoif ói giyé goi, fañsáye hone loibó de yíanor mazé Cáhjahan Fañsár fuaindór dormiyanor mazé zogora óiye. Fua sairgúar dormiyanor mazé becá-becí zobordos fosad óiye. Fosad óiyore héçe fua uggúa accíl de Aurangzeb, zibá Alomgir Fañsá hoiyóre bicí mochúr fañsá guzoijjé. Hé Aurangzebe tó tagot accíl. Aurangzebe foila cúrur mazé nizor bái Murad edde Dara Cekoware cekosto diyé. Baki uggúa bái accíl de Suja. Ei Sujare yó loiyó bicí zogora óiye, Suja cekosto fai tummikká lou lockor loi dahái agil goi. Tummikká erkam boksor zaga accíl, yó mazé ai foóñiccíl ai, hínti yó cáçaiye Aurangzebe. Hínti dahái aiyóre soubáye Bengalor mazé aiyóre 20 bosór foijjonto hókumot goijjé. 20 bosóror fore yíantu yó aiyóre Aurangzebe dóri felaibó buli zettót dóñk diyé, Aurangzebor hátor mazé dóra foribár hótara zettót bari giyé goi, yíantu yó dahái zaibolla buliyóre program gorér. Sáñte sáñte Arkanor mazé raza accíl de hé zobanat uggúa Mog raza Sinde Sudoma. Sinde Sudomaye Suja Fañsáre ferebbazi lalsi loiyóre hóbor dil, "Tuñí añáre eçe aijó goi, añí assóro dim." 1660 Ingrazi Me macor 12 tarikor mazé Suja Fañsá nizor sáñti ókkol loiyóre 200 foijjonto sáñti loi, zeçé bútore 22 foijjonto dhoóñr dhoóñr sóddar accíl, becá-becí alem ókkol accíl, fazel ókkol accíl, ar becá-becí hédmotgar ókkol, manúic ókkol accíl, ar laká-laki kuthí-kuthí thiañr cúna cáñdi ókkol fúañti accíl. Ítara sóddiya jaáñsor uore suwar óiyore Arkanor híkka baisá loiyé. Lekédde aiyóre ítarar jaáñs Mongdur dake ziyán Suja Fara hoór, yían mazé ouzilai. Ziyán Mongdur uttore tokriban 2 mail, 3 mailor fasalar mazé asé. Ehón foijjonto Suja Fara hoiyóre maruf mochúr. Ei yían Suja Fañsár nam loiyóre Suja Fara óiye de. Ziyánore ehón Borma hókumote Sueza hoiyóre nam bodoli diyé, Musolman nam buzí zaibolla. Tará mehénnot gorí Musolman nam buzíbolla sailé yó aijó foijjonto Suja Fara hoiyóre yían maruf mochúr asé. E Arkanor raza Sinde Sudomaye Arkanor mazé fana dibo hoiyóre Suja Fañsáre ainné ejazot diyé, aró wada goijjé de Arob decór mazé ziyán Allar gór asé, héçe hójolla, ziyaratolla zaibolla program gorí diyum, hé hoiyóre wada dil. Endilla lalsi wada diyóre Arkanor mazé dhahái loi giyé, Arkanor mazé sára dil. Tóile Suja Fañsár fúañti ahólo aiyal accíl de uggúa bibi, duwá morotfua accíl, uggúar nam Bulondo Akhtar ar uggúar nam Zainul Abidin. Tinnúa zerfua accíl, uggúar nam Gulrukh Banu, zibáre Piyari Banu hoitó, ar uggúa Rucónara, ar uggúa Amina. Ítarare Arkanor razdán Fattór Killar mazé ekkán Mintarong hoi zaga asé, híyan mazé tarare sára dil. Tóile Suja Fañsár hálot iyattún aró lamba cúra zodi honó báiyaindóttun cóuk lagile saitó mone hoilé, Sarzamine Arkan ki Tehrike Azadi ar Tarikhe Borma wa Arkan, ei kitab inor mazé bicí lamba cúra asé. Aró Suja Fañsár mutallek Mistar A G Scott ibáye boyan gorédde, kessú thaim foijjonto Arkanor raza Sinde Sudomaye Suja Fañsár loiyóre bicí bála borutú goijjíl. Hoiddin fore Sinde Sudomar dil bigori giyé goi. Suja Fañsáre eçe hóbor diyé de, tuáñttú zerfua uggúa añáre diya foribó, di no faille Arkanottú zogói, en hoiyóre hóbor diyé. Suja Fañsá yó bagór fua bag, dhor sára bebakana zuab diyé, tui kafer mordudore añár zerfua no diyum, añí jaáñs faile zaiyum goi. Tóile hé thaimot e Sinde Sudomaye zulum goríbolla failusi loiyé, Suja Fañsá mozlum accíl, hétolla Arkanor danicuwar manúic ókkol, alem uluma ól Suja Fañsár sáñt accíl. Hattá ke Arkanor mochúr cáyer Soiyod Alawol, ibá yó de asé cúza bácar sát accíl. Ziyánor zoriya Alawol cáyerottún bicí dhoilla bodhoilla mosibot uthá foijjé. Mut kotá óilde, cúza bácaye Sinde Sudama loiyóre larái goríbolla yó nosá, larái goríbolla tagot no accíl. Tobo zulum, zulumor faár zettót matár uore foijjé gái, zulumore defa goríbolla more foijjonto kucícot accíl. Kintu kucíc nakam óiye, cúza báca cekosto fail. Leké de 1661 Ingrazir mazé cúza bácare dóri felail, dóriyóre doriyar mazé dháli dil, morotfua dunúare kotol gorí felail, bibi ar duwá zerfua nizor foran nize di felail, ar zibá cóñço zerfua Amina accíl, Aminare dóri felail. Hoeddin fore Amina yó ferecane, ofomane, sintaye húd bohút mori giyói. Yar fore Sinde Sudoma Arkanor raza cúza bácar zedún só sombottí accíl bekkún kobza gorí felail. Yíantu ekkán hotá monot rakón sa, cúza bácare kotol gorónor thaimot Soiyod Mir Há Arkanor sefa salar accíl, kintu aám musolmanor dhoil cúza bácar sát no de. Kintu fore zaiyóre hésas óiyore Sinde Sudoma loi bicí ektelaf goijjíl. Ektelaf kargor no. Arekkán hotá yad rakón sa, e thaimot foijjonto Mog ar musolmanor dormiyanor mazé milmila bála sulluk accíl. Cúza báca de cúza bácar ahalo ayalore kotol gorónan musolman ar Mogor dormiyanor mazé zogora onor, húnrezi onor sobob boinné. Hotá iín leikké de hoçé, Tarikh Islam Borma wa Arkanor 48 sofá óite 133 sofá foijjonto, ere bútore hotá iín tofsil óre asé. Endilla Sorzamine Arkan ki Tehrike Azadir 80 sofá óite 89 sofá foijjonto. Yar baade British Borma Guzitar ibár foila jil 293 sofár mazé hotá iín lot óiya. Tóile ze cúza bácar kotol Mog ar musolman koumor dormiyanor mazé zogorar sobob boinné iín aijjó foijjonto fat asé. Ziyánore añárar Kaide Azom Muharrek Mujahede Arkan janab Jafor Kawal sábe Mog ókkolor hélaf nizor koumore ehsas delail de héçe hétab gorí hoóil, خونِ ارکانی کی قسم اور قسم خونِ شجاع، خونِ ارکانی کی قسم اور قسم خونِ شجاع، دوبارہ ساتھ مسلم کے تلوار ہوگی۔ Hotá iín leikké de Sorzamine Arkan ki Tehrike Azadir 51 sofá, 97 sofá. Tarikhe Chatgamor 49 sofár mazé hotá iín asé. Yar baade 1664 Ingrazir mazé, yíantu ekkán hedin aiccé de Arkanor Mog ókkole Mogol koum ókkolor ehsanir bodolor mazé ulta burair sáte pec aiccé de iínor hotá. 1664 Ingrazir mazé Arkanor raza Sinde Sudomaye cúzare zettót kotol gorí faijjé, aró himmot bari giyói, doriyar laine Dhaha ar Kolkatta hégili foijjonto fura elakar mazé fous di feçai, kafer fous ókkol di feçai, kotole garot, lutmar, dhahati cúru gorí diyé. Ziyánor zoriya fura elakar Nab doriyar uttor focímor fura elakar mazé ocánti hañdahañdi ói gilgói. Aró fous ókkol zaibar cómot Dhahar ikká zaite muúntu Mogol fous ókkolor jaáñs foijjíl, híinore dhufái di felail. Hé elakar mazé Aurangzeb Alomgir baccar jeneral accíl de elakar Cáista Hán. Cáista Háne e dhufái di felail de zedún nuksan ókkol óiye híin hom thaimor mazé bekkún fura gorí, hom thaimor mazé zobordost hámla goríbolla Arkanor uore mukammol toiyari goijjé. Hotá ziín leikké hoçé, Sorzamine Arkan ki Tehrike Azadir 51 sofá, 97 sofá, Tarikhe Chatgamor 49 sofár mazé. Yar baade 1665 Ingrazir mazé Sinde Sudomaye Arkanor raza cúza bacca óite cúza baccar masum bibi bacca ókkolore nahok kotol goijjé de yíanor bodola loibolla Aurangzeb bacca, zibá Alomgir bacca asé bái, báiye Nab doriyar focímor Kolkattar elakar de asé subedar Cáista Hánore hukum diyé de Arkanor uore hámla goríbolla. Cáista Háne hámla gorí foila cúrut Arkanor uttor said Sondip diyare de asé kobza gorí loi felaiyé. Hotá yían leikké hoçé, Tarikhe Islam Borma wa Arkanor 135 sofár mazé hotá asé. Endilla 1666 Ingrazir mazé Cáista Hánor sefa salar Ummide Há Chatgamore kobza gorí felai. Cadiya ziyán Arkanor bútore accíl. Ar Chatgamore kobza gorí Ramu foijjonto doriyaye Nab doriya foijjonto hári loi felai Mog razattún. Tóile Arkan ziyán wosí accíl, dhoóñr accíl, yían cóñço óigiyoi. Arkan decór tonozzuli aigiyoi. Hotá iín leikké dé Tarikh Islam Borma wo Arkanor 135 sófar mazé. Hoódde hé conor 1666 conor mazé, 66 conor cúru cúrut Aurongzeb Pañccár subedar Cáista Háne nizor fua Ummide Háñre 10,000 háñçula fouj diyóre Citangor uzu di feçáil. Héndilla Húsein Beigore 3,000 baádur fouj diyóre doriyar laini di feçáil. Macór bútore bútore tará dunizone zedún killa accíl bekkún fotá gorí felail. Ummide Háñye Fátehana bouta átot loiyóre Fenir doijja farái nizor bái Húsein Beigor modotolla buliyóre Kumilla foijjonto foóñiccíl goi. Ahér bicí asanir sáñte Kaçiya cóor fotá goríyore Ummide Háñ Kakso Bazar Ramu foijjonto foóñiccé. Héndilla Nowab Cáista Háne Kaçiyare kobza gorí Kaçiyar nam Islam Abad nam dil. Hé thaimot Fuk Arkanor maincór tokdir hóraf, Nowab Cáista Háne Nabdoriya foijjonto kobza gorí Fummikká nuaiyár. Zodi Fummikká yó aát tákito bóli aijja Fuk Arkanor maincór tokdiror mazé fúl futtó óito. Kintu Fuk Arkanor musolman ókkol bicí Mogol fouj ókkolor acár uore aiccé. خرقۂ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا رفو۔ خرقۂ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا رفو۔ تو ظنِ تدبیر سے گر عمر بھر سیتے رہو۔ Ente Mogol fouj ókkole fosín loi loi Nabdoriya foijjonto aiccé. Arkanor raza Sinde Sodoma hafat accíl híkkat zaibo buliyóre. Kintu Mogol fouj ókkol Nabdoriyar fuke no za, Nabdoriyar fosím mikká insáf, adol cúndor gorí jari goijjé tará. E Nowab Cáista Hánor thaim híyanore aijjó foijjonto Sobaiye Bengalor maincé bicí muhábbot ekhlasor sáñte yad goré. Hotá iín leikké dé hoçé Sorzobin Arkan ki Tehrike Azadir 97 sófa, Tarikh Islam Borma wo Arkanor 132 sófar mazé hotá iín tofsil gora asé. Zendilla Nabdoriyar uttore fosímor maincé Cáista Hánor e thaimoré asé yad goré, héndilla Arkanor Mog ókkolottunó musolmanor muhábbot ekhlasor sáñte yad gorón accíl, yad rakón accíl, kintu bicí bewofa koum, beiman koum. Yar baade fore aiyóre 1737 Ingrazir mazé abar Arkan musolmanor átot óil, uggúa furana musolman Arkanor mazé guzoijjíl, zibár namor mazé histori dan ókkolor kessú ektelaf asé, kiyé hoódde Kotiya, kiyé hoódde Kotara, kiyé hoódde Hannara. Ibá óilde musolmanor bilkúl ahéri raza Arkanor mazé. Hotá yían faa zade hoçé Sorzobin Arkan ki Tehrike Azadir 72 sófat, Furcine Arkanor 38 sófar mazé hotá yían faa za. Arek rewayotot historir mazé leikké dé Arkanor ahéri raza musolman zibá guzoijjé, híbar nam hoódde Khattar Cáh. Faa zade Tarikh Islam Borma wo Arkanor 139 sófar mazé asé. Yar baade leikké Arkanor mazé ek rewayote 3100ttún aró bicí musolman raza guzoijjé, zeçé bútore furana musolman 1000ttún bicí soillé. Aró leikké histori kitab ókkol sailé e hotá faa zade Sorzobine Arkanor mazé bicí bicí furana zobana óite zobordost Hindu koumor razastiri soillé. Ze koumottún, ze koumor nosolottún Rohingya musolman boni aiccé. Ek historir mazé leikké Isa alaihissalatu wassalam zibá nobi guzoijjé, íbar 2666 bosór age óite Arkanor mazé insánor bodobas óiye. Arek historir mazé leikké Musa alaihissalatu wassalamor baade Isa alaihissalatu wassalamor tokriban 3000 bosór age óite Arkanor mazé insánor abad ói aiccé. Ei híyatte óite soli ói ai ai Isa alaihissalatu wassalamor baade Ingirazi con 788 Ingirazi foijjonto Arkanor rajdán accíl dé Dhonumotti, ziyánore Dhoniyawoddi hoitó, ziyánore Aikkaf hoitó. Ehón iín musolman nam buzí zaibo illa buliyóre sáitto hoi diyé. Yar baade 1018 Ingirazi foijjonto Wesali accíl rajdán, ziyánor nam MD ehón. Héndilla 1103 Ingirazi foijjonto Pinsa accíl rajdán. 1167 Ingirazi foijjonto Parin accíl. 1180 Ingirazi foijjonto Krit accíl. 1237 foijjonto abar Pinsa accíl rajdán. 1404 Ingirazi foijjonto Lengrit accíl, ziyánore galebon Lenguai hoó bolla. Ar 1784 foijjonto Muruku accíl, ziyánore ehón Muru Hong hoó. Hotá iín faa za hoçé Sorzobine Arkan ki Tehrike Azadi íbar 36 sófat, روہنگیا مسلمانوں کی چیخ و پکار اور ان کے مطالبات íbar 32 sófat, Tarikh Islam Borma wo Arkan íbar 203 sófat, Armogan kitab íbar 98 sófat, Mokhtuta íbar no sófat. Ei kitab hín gañçi sailé hotá hín bekkín tofsili uore faiba. Ar añí 8 nombor añctore dórmo bos goittó sair, Arkan ar Rohingyare no búillo, Arkan ar Rohingyar historire diyanor sáñte, bálar sáñte furiyóre yad raikkó ar hefazot goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.